sérstakan fæðingardag. Hún gerist fyrir langa löngu í landi sem heitir Palestína. Sagan hefst með því að engill kom í heimsókn til ungrar konu sem hétt María. Engillinn hétt Gabriel og kom með skilaboð til Maríu frá Guði. Þegar Gabriel birtist varð hún hrædd. Vertu ekki hrædd, sagði Gabriel. Guð hefur valið þig til að verða móðir Guðs sonar. Hann verður þýðingamesta ungbarn sem fæðst hefur og þú skalt láta hann heita Jesú. Skömmu eftir þetta giftist María trésonin sinn hétt Jósef. Annar engill hafði áður sagt Jósef frá barninu sem María átti í vændum. Og Jósef lofaði því að hann myndi elska Jesú eins og hann væri hans eigin sonur. Þegar þetta gerðist var keisarinn í Róm að láta telja allt fólkið að því að allir áttu að borga skatt. Hver og einn áttu að fara til borgarinnar þar sem hann hafði fæðst og láta skrásetja sig þar. María og Jósef áttu heima í Nasaret en Jósef var fæddur í Betlehem. Þess vegna þurfti María og hann að fara þessa löngu leið til Betlehem. María sat á baki asna alla leið. Þegar þau komu til Betlehem var María mjög þreytt. Barnið hennar gat fæðst á hverri stundu. Við verðum að finna einhver stað til að hvíla okkur, sagði Jósef. Þau heldu beina leið að næsta gistihúsi, en gistihús eigandinn varð að vísa þeim frá. Því miður, sagði hann, ekkert herbergi laust. Þau fóru hús úr húsi og leituðu að hvíldarstað, en það voru mörg hundruð gestir í Betlehem og allstaðar fullt. Seint og síðar þegar dimmt var orðið, fundu þau fjárhús. Eigandinn var góðviljaður og flutti dýrin til í húsinu og gaf asnanum hennar Maríu fóður og vatn. María bjó sér til flet úr heyi og kom sér til þar eins þægila fyrir og unnt var. Og þessa nótt fæddist barnið Jesú. María vafði klæði utan við barnið sitt svo að því var hlýtt. Jósef setti mjúkt hey í jötu og bjóð henni til bestu vöggu. Sem gættu kindana sinna. Allt var kyrrt og rótt, skyndilega ljómaði afar skært ljós. Hirðnandi fengu ofbirt í augun, þeir tóku höndum fyrir andliti. Þá talaði rödd út úr ljósinu. Verið ekki hræddir, það er fæddur konungur í Betlehem, barn sem er sonur Guðs, farið og sjá hann að þið minni finna hann í fjárhúsi liggjandi jötu. Fjárhirðunir gáttu varla trúað eigin eyrum. Þeir voru alveg steinhissa. Við verðum að flýta okkur til Betlehem, sögðu hirðunir. Þegar þeir höfðu jafnað sig, fyrst ágættu þeir hvort að kindahjörðin
væri óhult síðan hlupu þeir niður brekkunar til að leita að nýfætta konunginum. Það var hljótt á götunum í Betlehem þegar hirðarnir leitaði að fjárhúsinu, en allt í einu heyrðu þeir hljóð. Það var barn að gráta. Þá var auðvelt að finna fjárhúsið. Komið inn, sagði María. Það var eins og hún hafði verið að bíða eftir þeim. Hirðarnir gengu inn og fundu Jesu í jötunni, alveg eins og engillinn hafði sagt þeim. Frá því að þrír ríkir og vitir menn sem áttu heima í öðru landi langt frá Betlehem, þeir hefðu eitt mörgum árum í að rannsaka stjörnurnar. Nótt einar sáu þeir nýja stjörnu. Hún var bjartari en nokkur sem þeir hefðu áður séð. Vitringarnir þrír voru vissir að hún væri tákn um að nýr konungur væri fæddur. Þeir söðluðu úlvaldana sína og fylgdu stjörnunni. Hún leiddi þá yfir hæður, gegnum eyðimerkur og meðfram ám og fljótum. Stjarnan fagra vísaði þeim veg alla leið til Betlehem. Hún skein beint yfir fjárhúsið þar sem Jesú lá. Mari og Jósef byðu vitringana velkomna. Þeir voru prúðbúnir og báru dýrmæta skartgripi. En þegar þeir sáu Jesú, krupu þeir óhrein á gólfinu og tilbáðu hann. Vitringarnir þrír gáfu Jesú gjafir, gull, reykelsi og ilmandi myrru, þrjá sérstakar gjafir handa nýfæddum konungi. Og þetta sagan fyrst jólin fyrir mörgum árum.